Nkuko rero musanzwe mumenyereye rero, Agaseke BTV n'ubu kabandanya kabategurira amakuru, kabarondera amakuru ateza imbere igihugu na cane cane mu ndero y'ugwaruka. Hano rero twari twatembereye mu ntara ya Ruyigi, muri komine ya Butezi, zone Bwagiriza. Aha rero twari tuje kuraba ingene abana bifashe, ingene badoshobora kuronka ingene abana biga mu mashure mato mato n'ayisumbuye. Twavuga Agaseke BTV rero kashoboye kubazanira amakaye nkuko muheje kubibona ngaha. Turi kumwe n'inzego zijejwe abo bana. Tuba twashoboye kuvugana rero n'umwe deseye ngaho atubwire ingene vyifashe. Mwitwa bande? Jewe nitwa Sibomana Diomede, nkaba ndi umuyobozi w'indero n'inyigisho muri komine ya Butezi. Mwebwe mumaze kubona ishirahamwe ABG Burundi rije gufasha abana kugira ngo abana baze bige neza, mwe mwabifashe gute? Twebwe ni ugukenguruka cyane tumaze kubona yuko abana b'iwacu baje gusahirizwa, noneho n'abavyeyi bakaba bariko barasahirizwa ku bukene bari bafise. Tukaba turose ibikoresho nk'ibi abana kugira ngo bazokwige neza, turiko turakenguruka cyane, nivyo gushima. Yego. Mwari musanzwe mwimenyereye hano muri komine ya Butezi? Hariho amashirahamwe amwe amwe, mugabo ku rugero nkuru ntitwabwigiye turushitsa kugira ngo abana baronke amakaye nk'aya azobasahiriza nk'uko kose. Twaba turonka duke duke, nk'udukaye tw'impapuro nka 48, mugabo ugaca usanga ntidukwira. Yego. Mbega ABG rishirahamwe mwari musanzwe murizi? Ya, iri shyirahamwe n'ubwa mbere turibonye hano iwacu. Yego. Mbega bahaye amakaye abana bameze gute ngaha muri zone? Hano muri zone twacaguyemwo amashure, tubahaye amashure atanu. Ni ukuvuga Ecofo Kwisumo, Lycée des Amis yo Kwisumo, Lycée Communale Bwagiriza, hariho na Ecofo Bwagiriza hamwe na Lycée Communale Nyakaye. Yego. Mubona basura nk'abana bahaye n'abana bameze gute? Abana barosa amakaye n'abana ba twovuga bantaho nikora. Ni ukuvuga yuko abavyeyi babo ata mikoro akwiye baba bafise. Yego. Bashoboye kuronka bose canke? Bahaye abana, twe twateguye abana 150, kandi abo bana barose bose, nta numwe yabuze. Yego. Ni iki wobwira aba bana baheje kuronka aya makaye n'amakaramu? Ico nobabwira aba bana nuko ayo makaye barose si ibikinisho, ahubwo n'ibikoresho bizodufasha kugira ngo bige neza. Nongera ndabahamagarira rero yuko boja ku kivi, kubera muri iyi komine hariho ingeso ikomeye cyane yuko abana benshi bakunda guheba amashure. Ndabahamagarira yuko boca baja ku kivi, bakabona yuko basahirijwe kandi yuko ibikorwa ari ivy'iwabo. Ego. Ni iki woshimira nk'ishirahamwe ABG? Jewe ku bwanje nk'umuyobozi w'indero n'inyigisho muri komine ya Butezi, noshimira cyane iri shyirahamwe ABG ryo ryiyumviriye ko ryoza gusahiriza muri iyi zone cyane cyane, kubera hariho abandi bari basahirije mu yandi mazone, muga iyi zone ntiyari yashikiriwe. Ubu rero turashimira cyane iri shyirahamwe ABG ko ryo kwama ritwiyumvirako. Nanoneho n'uwundi munsi mukazogaruka kugira ngo abana babone yuko bariko basahirizwa hamwe n'abavyeyi babo nyene, bakabona yuko bafashwe mu mugongo. Yego. Ego, nkuko rero muhejeje kubyumva rero, yari deseye yarahejeje kutubwira ku umunezero w'ingene abonye uno munsi ABG ihejeje guheza amakaye abana n'amakaramu. Eka si bo bonyene gusa, hano turafise n'uwundi. Ego, mbega ni intambamyi izahe ziba zituma muri ino zone abana baheba amashuri ku rugero rungana gutyo, ku bice bingana na 13%? Kenshi na kenshi mu biharuro tubona turakunda gusanga hariho cyane cyane ubukene mu miryango. Ubukene mu miryango usanga abanyeshuri bahevye ari benshi. Kubura ibikoresho by'ishuri, mbega coba ari kimwe navyo mu bituma abana baheba amashuri canke batijukira amashuri? Nabivuze uko kubera abavyeyi ata mikoro baba bafise, ntibaheza ngo babagurire ibikoresho bikwiye, umwana bigatuma aheba ishuri. Ico twosaba ABG nuko nka cyane cyane ko abanyeshuri ubu bari barose ibikoresho, burya hariho ibindi biba bikenewe turetse amakaye, amakaramu, hariho n'utundi dukoresho usanga dukenewe ku mashure, nk'intebe. Usanga abana bicara bavyigana cane. Intebe zirakenewe cyane ku mashure. Nk'ubu naho turi muri iki gihe ca coronavirus, n'ibikarabisho bibonetse mu dufata mu mugongo hamwe n'udusabune, muba mukoze cyane. Murakoze. Aha rero niho mwari ko murumvise kino kiganiro rero c'abana na n'uyu udeseye katubwira ingene ashima ingene. Alliance for a Better Generation yakoze kugira ngo ibazanire amakaye. Twashoboye kuganira rero n'abana baheje kuronka aya makaye, nabo nyene baratanga umunezero wabo, baratubwira ingene biyumva. Witwa ngwiki? Yomukiza Patrick. Wiyumva gute uronse amakaye? Niyumva neza. Umva uryohewe rwose. Wari usanzwe ufise amakaye? Oya. None ubu byoca bigenda gute kuronsa amakaye? Byoca bigenda neza. Uzokwiga neza, ubona uzobishobora neza mu ishuri? Eh. Urabafise bose abavyeyi? Oya. Ufise ndubu nta muvyeyi n'umwe ufise? None uba kwande? Kwa bibi. Kwa bibi. Wumva rero uryohewe rero, nibaza ko uzoba uwa mbere ubu watangura amashuri. Eh. Si wowe wenyine twaganiriye, hari uwundi mwana ngaha twaganiriye. We witwa gwiki? Agishimwani Presi. We wiga mu wa kangahe ga Prince? Mu wa mbere. Mu wa mbere. Kw'ishuri byagenze neza none? Eh. Ubu uzoja mu wa kangahe? Mu wa kabiri. Urafise abavyeyi bose? Eh. None bari bakuguriye amakaye? Bari bayakuguriye? Ntaco nayo baguhaye udoca koze iki none? Muvukana muri bangahe? Turi batatu. Muri batatu. Mwese mwari mwarose amakaye mwese? Bari babaguriye abavyeyi? Eh. None igiki woshimira aba bantu baje baguhaye amakaye? Barakoze neza. Vuga cane. Barakoze neza. Barakoze neza. Yego, turabandanya n'ubu. Wewe umva gute? Numva nezerewe cyane. Wumva uzokwiga umeze gute? Neza. Urafise abavyeyi bose? Yego. None abandi bana none nk'ubu bataronse amakaye, wewe wumva gute? Nzobahako. Uzobahako? Yego. Kw'ishuri wiga neza? Eh. Nigiki woshimira iri shirahamwe ABG? Ndabashimiye cyane, muhorana uwo mutima. Wiga mu kangahe Lieve? Kandi wowe urazi ubwenge. None urafise abavyeyi bose wewe? Bose bafise? None wumva gute uronse amakaye uyu munsi? Numva neza. Numva neza. Wumva neza? None wewe woshima gute? Muragize neza cyane. Nkuko rero twari duhejeje kuyaga rero n'urugwaruka n'aba bana bahejeje kugaragaza umunezero ko baronse amakaye, batwemereye yuko ubu mu ishuri bagiye kugerageza uko bashoboye kose kugira ngo baronke umwimbu. Narondeye rero utwara Alliance for a Better Generation kugira ngo atuganirire nawe, tumubaze icatumye yiyumvira ko yofasha aba bana. Mwitwa bande, nyakubahwa shefu? Murakoze cyane, nitwa Ntirampeba Gervais. Yego. Mwebwe mwiyumviriye gute kugira ngo mushobore gufasha aba bana? Yego. Kugira twiyumvire gufasha ano bana bo muri zone Bwagiriza, co kimwe n'abandi bana bari mu makomine, nuko ubwa mbere ishirahamwe ABG Burundi, nuvuga Alliance for a Better Generation Burundi, ni ishirahamwe mu vyo isanzwe rikora harimwo guteza imbere indero y'abana. Imwe ntumbero rero mu iki gihe himirije gutangura ishure, twiyumviriye ku bana bashaka kuva mu miryango ifise amikoro make, ugasanga vyotuma hari hagitigi c'abana coshobora kudatangura ishure aho bukera kubera kubura ibikoresho. Twebwe ishirahamwe ABG Burundi rigizwe n'abanywanyi. Abo banywanyi rero nibo batanga ama cotisations canke intererano kira kwezi kugira ngo dushobore gukora ibikorwa bimwe bimwe vy'ishirahamwe ABG Burundi. Rero biciye mu iyo ntererano abanywanyi b'ishirahamwe ABG Burundi batanga kira kwezi, twariyumviye kugura amakaye duhereza aba bana. Zone Bwagiza yagiye mu zindi, na cyane cyane yuko ari zone irimwo abana imiryango yabo itishoboye cyane. Nuko muri rusange rero nico gituma twiyumviye gutanga amakaye kugira ngo abana n'abatishoboye bashobore kuja kw'ishure kuri uyu mwaka ugiye gutangura. Musanzwe mubikora no ku zindi ntara? Yego cyane, kuzina turabikora, ariko tubitanguriye aha muri province ya Ruyigi, komine Butezi, zone Bwagiriza, ariko kandi tuganje kandi gutanga amakaye muri komine Ruyigi. Ejo haheze twatanze amakaye muri komine Gisuru. Rero no mu minsi naho tutandukira no mu zindi ntara naho nyene ku bijanye n'amakaye. Yego. Nigiki mwobwira cane cane urugwaruka mubona ruheje kuronka aya makaye? Icyo nubwiye no gwaruka nuko aya makaye tuyabahaye kugira ngo bashobore kwishuri kwiga kandi baronke umwimbu mwiza. Nico gituma twabahamagarira kuzokwiga neza, kugira ngo aho bukera bazotanga umwimbu mwiza, gutyo amakaye twabahaye ntabe yapfuye ubusa. Hama ikindi naco nosaba abavyeyi babo bari ngaha, twabonye aho abavyeyi baherekeje abana babo, hari n'amakaye yatowe n'abavyeyi abana batari bashoboye kuza. Twobahamagara abavyeyi yuko boza baributsa abana babo kuja kw'ishure bakiga. Kandi bakagira ibyo bimwe bita ama révisions kugira ngo bashobore kugira umwimbu mwiza. Murakoze cyane. Icya mbere, abagira intwaro, mbanje kubashimira kubera mishanga beje bundi batworohereje kugira ngo ko bagende neza, ko twakoranye nabo kugira ngo, kuko nibo bazi abe bakeneye amakaye n'abakeneye gusumba abandi. Rero ndabashimira d'abord ko badufashije kugira ngo ikigo kigende neza. Icya kabiri, nobasaba ko nabo nyene bodushigikira, apana mu kutworohereza gusa, ahubwo no mwishema bakadushigikira bakinjiramo, kubera aya makaye dutanze nababwiye ko yavuye mu ntererano abanywanyi b'ishirahamwe ABG Burundi bashira hamwe kugira ngo dushobore gukora igikorwa c'urukundo, ko dushira imbere mu ishirahamwe ABG Burundi gukundana. Naho dutanze n'amakaye, si bose barose. Twafashe igitigiri gitoyi, 150 twahaye amakaye, ariko mu vyakuri muri zone ya Bwagiriza si kuvuga yuko ari abo bonyene bakeneye amakaye, hari n'abandi bakeneye amakaye, mbwa twafashe igitigiri gitoyi kubera uburyo buke. Gisiba ko nabo nyene abajeje intwaro n'abandi bose bavyipfuza baje kudushigikira vyokunda, co kimwe n'abandi bagira neza, umwe wese, umudandaza uw'Imana wese yahezagiye afise ico ashoboye, yoza kwigira ishirahamwe ABG Burundi akarishigikira, agatanga icyo ashoboye kugira ishirahamwe ABG Burundi rishobore gufasha benshi gusumba. Yego. Uyu rero yari représentant légal wa ABG Burundi. Mwumvise ko mu migambi bafise bashira imbere gwaruka, indero y'ugwaruka kugira ngo itere imbere. Twifuze yuko no mu minsi iza mu zinara naho nyine uzosimbira ukaraba yuko abandi bana bashe kuja mu ishure batabuze ibikoresho. Yego cyane, no mu zindi ntara tugiye kuzoshikayo kugira ngo dushikireyo dutange naho nyine amakaye n'ibindi. Mu ishirahamwe ABG Burundi ntidufasha gutanga amakaye gusa, dukora mu bitandukanye. Uyu munsi twaje kuvyerekeye amakaye kuko yimirije ishure, ejo dushaka kugaruka ku bindi bikorwa bitandukanye byo guteza imbere abenegihugu, cyane cyane mu wa mugambi wa résilience économique des communautés aux faibles revenus, ni kuvuga gufasha abenegihugu bato bato kuronka ukungene baronka ingurane bakiteza imbere, tukabigisha, kuko nibatera imbere abenegihugu n'abana babo bazotera imbere, ntazosa kuja mu gitigi cy'abana bakeneye gufashwa mu by'amakaye. Niyo mpamvu rero tuzobandanya tuza gufasha muri ibi canke biriya. Turabashimiye cyane. Namwe murakoze cyane.